Ada orang pendustaan di kampung, pendustaan bener, bekuciak di tengah pahumaan apa ya. Jadi datangan orang kampung bawa gayung, bawa imbir segala macam, pemadam dah deh hari. Sekali datang hehehe stay ke calalak aja bungol di orang kampung, maka kuciak ape halat sehari bekuciak pulang ape ya bekuciak tuh di rumahnya pulang bekuciak. Datangan pulang orang kampung, mana apinya aja stay ke calalak nyembakol anu julak gugur kalicak loncati lalak. Amuk orang kampung. Sekali lagi orang kampung bila bekuciak dasar kami kena anak nonte lagi. Pas yang ketiga rumahnya bujuran kebakaran ape aja bekuciak buyak di orang kampung biar hasitu. Saya pas bujuran orang kampung udah hendak datang lagi gara-gara mahir badusta cuman ya itu pang coba mungkin hendak badusta puasa atau nyaman kada nyaman bener. Siapa nang tahu pian puasa lawan kada? Siapa nang tahu? Diri pian lawan Allah nang tahu. Biar di hadapan bini kita kau apa pada aku puasa padahal hanya ribah makan indomie. Ayo, amun orang puasa itu memang karena Allah, pastinya dasar menjaga diri dimanapun inya berdiam, lapar kayak apapun kada wani makannya. Coba mun kita kada jujur, wah di hadapan orang pina loyo, hadapan bini pina masam muhaloyo benar. Puasa aja lo kok aja bini mbah kata muhane lah, muhaloyo. Kayak orang puasa juga padahal 2 bungkus ngohop mie sedap habis mie sedap sekali bapandir baparak bini hah aja bini muntong bau mie sedap dah panggil nek aku sahur tadi aja nyampe nek sahur tadi aku udah mau makan mie sedap. Ayo ketahuan orang apalagi sawah sangkot di sini nah bakas mie sedap sangkot bayar bapandir aku puasa aja tapi sangkot mie di sini nah. Atau ketahuan di piring bandak mie bakas sahur tadi tapi masih panas. Atau kau didustakan bang. Nah jadi puasa itu mendidik kita supaya jadi orang jujur. Alhamdulillah hari ini kita berkumpul di sini mengabulkan daripada hajatnya tuan rumah. Alhamdulillah. Maka tuan rumahnya hari ini karena kegempangan polisi nah jadi tuan rumah jaka aruhan tuh abahnya adul biasa ini polisi nang aruhan nih polisi nang manyaru kita nih polisi. Alhamdulillah. Dan di negara kita ini ada 3 kelompok yang dijadikan sama posisinya. Letaknya itu harus di tengah-tengah, kada boleh kemana-mana tapi harus ada di mana-mana. Di negara kita ini ada 3 kelompok. 1 orang alim ulama, 2 kepolisian, 3 TNI. 3 ini andakannya di tengah, kada boleh kemana-mana tapi harus ada di mana-mana. Ibarat jari kita nang 5, ulama, polisi, TNI itu sama dengan jari tengah. Jari tengah andakannya di tengah. Nang mana ulama, nang mana polisi, nang mana TNI andakannya di tengah. Kada boleh umpat ke kanan, kada boleh umpat ke kiri, pokoknya di tengahan. Tapi walaupun andakannya di tengahan, sinang di tengah ini mempengaruhi kepada keseluruhan. Semuanya kiri kanan ini perlu lawan nang di tengah. Amun di kampung tuh ulama ada camoh jadi imam betutunjulan ujungnya rabahan. Ada orang kematian bingung mano pardu kipayah nah alim kada ada. Napa aja buhannya akal ini mandi orang mati ini dadana alimnya ujung-ujungnya bekunjah lagi di sungai asa basah aja buhannya ya ini nawaitul guslanya rata banyu gadatan tapi kada badap pon maya
Naudzubillah min dzalik. Mun ulama kadada kampung tuh camuh pian, makanya cucuk aja dipadahkan laulal ulama lakanan nasu kal bahaim. Jikalau kadada orang alim, niscaya manusia tuh kayak binatang. Orang alimnya mempujuriakan akhlak si manusia. Hukum disampaikan oleh orang alim. Tapi mun orang alim aja ada di kampung, rasa-rasanya orang alim pun kada mampu juga menyandang sakampungannya. Mun kada dibantu dengan tenaga kepolisian dan TNI. Di kampung, di Banua harus ada namanya polisi, mereka yang menegakkan hukum. Apa nang kada dibulihkan oleh agama, itu banyak yang bersesuaian dengan aturan negara kita. Sehingga apabila dilanggar, lalu polisi yang menegakkan hukum tersebut. Nyaman kita mau ada polisi di kampung, nyaman mau ada TNI, ada bahual macam-macam. Kita kada main hakim sendiri, ada polisi. Ada polisi pihak yang berwajib yang menangani. Ini kada kena beta tamu maling, buat buahnya dalam karung, pukul buahnya sampai mati, berdosa mati maling. Takon aja tuan guru, bolehlah maling itu dibunuh? Kada boleh. Dalam hukum Islam kada boleh. Berarti mun ada orang memati maling, berdosa katanya. Berdosa. Amun dalam hukum Islam nang boleh dikisos itu orang membunuh, dihukum pancong, dibunuh oleh nang pihak berwajib juga. Hadirin ini kada maling, dipukul ibuannya sampai mati, nang memukul itu berdosa tak? Nah alhamdulillah ada polisi ini nang manangahe. Wah jebuhannya polisi ini camuh, gara-gara polisi ini datang kami kada mati. Bagus ada polisi, jangan dilebihan berdosa. Untung ada polisi nang manangahe. Ya itu. Jadi jangan sampai kita di Banua ini menyia-nyiakan keberadaan kelompok nang di tengah ini. Ulama, polisi, TNI. Ini mereka ini membantu benar lawan masyarakat. Tapi kenapa guru orang ini banyak guru jar artinya mahwalani lawan polisi, bahkan menjelek-jelekkan dengan polisi. Nang dijelekkan itu hanya oknum, ngerti lah pian oknum. Pelakunya tuh misalnya polisi itu misalnya 1000, seikong ada takapit nang pun maaf nih lah nang buntau kelakuan seikong 999 baik misalnya seikong aja nang buntau berataan sampai ti orang. Jadi mumpian terdapat napina nang buntau seikong tadi jangan dihukumi berataan, jangan kayak itu. Kita kada boleh menghukumi orang jahat berataan nang ibarat ada tasalah itu oknum itu artinya pribadi. Seikong itu aja nang salah nang lain jangan diberikan salah. Kita alhamdulillah tertolong dengan berkat adanya ulama, berkat adanya polisi, berkat adanya TNI. Alhamdulillah kita tertolong kayak itu. Nah, kehidupan kita alhamdulillah bisa nyaman, damai, tertib, aman berkat ada beliau-beliau ini. Nah, makanya doakan mudahan ulama-ulama kita, polisi-polisi kita, TNI kita, semuanya mereka panjang umur, sehat afiat, diberikan kekuatan dalam menjalankan amanah dari Allah tersebut. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Puasa yang kita laksanakan ini Allah wajibkan setelah Nabi pindah ke kota Madinah tahun kedua. Hijrah Nabi ke Madinah tahun kedua setelah hijrah itu turun ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayat itu turun tahun kedua Hijriah. Sebelum itu belum ada perintah puasa. Turunnya ayat itu pas paampihan bulan Sya'ban. Esoknya Nabi langsung puasaan. Jadi Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menemukan sempat puasa Ramadan itu 9 kali. 9 kali Ramadan Nabi sawat tetamu. Dari 9 kali Ramadan Nabi tetamu tadi 8 kali jumlahnya 29 hari. Sekali aja Nabi itu suah tetamu puasa Ramadan 30 hari. Sekali aja selama Nabi hidup.
Nah, artinya kemungkinan besar Ramadan itu banyak 29, 29, 29 kebanyakannya. Cuman tahun ini insya Allah kita 30 bang. Insya Allah tahun ini kada 29, jangan mengharap 29, 30 insya Allah. Nang puasa tadahulu ke puasa tadudi kah tetap sama hari rayanya. Insya Allah 30 tahun ini insya Allah. Menurut awam nih hendak napa bang? Puasa bedudi, raya bedahulu. Hendak orang awam, kehendak mengkawatukin sahur bedudi, muka bedahulu, jaga kawa. Nah, kehendak kita nih, makanya awal kita hidup ada aturan. Gitu. Nabi melaksanakan puasa. Apa gerang tujuan puasa itu? Ujung-ujungnya, ujar Allah Taala, la'allakum tattaqun, supaya niscaya. Nah, kalau la'alla itu jar dalam kaidah bahasa Arab, bila la'alla di dalam Al-Qur'an maknanya pasti, niscaya. Wahai orang-orang yang beriman, difardukan atas kalian berpuasa sebagaimana difardukan atas orang-orang sebelum kalian, niscaya kalian bertakwa. Artinya bila menggawi puasa itu bujur, buahnya pasti jadi insan yang muttaqin, jadi orang nang bertakwa. Contoh kan puasa ini melajari kita banyak pelajaran. Contohnya nih, puasa itu mendidik kita jadi orang nang jujur, jadi orang nang kada pendustaan. Coba mungkin hendak berdusta puasa atau nyaman kada? Nyaman bener. Siapa nang tahu pian puasa lawan kada? Siapa nang tahu? Diri pian lawan Allah nang tahu. Biar di hadapan bini kita kau apa pada aku puasa, padahal hanya ribah makan Indomie. Ayo, amun orang puasa itu memang karena Allah, pastinya dasar menjaga diri dimanapun inya berdiam, lapar kayak apapun kada wani makannya, karena inya jujur dengan perintah tersebut. Ini perintah Allah nang wajib ku gawe, apapun risikonya aku kada hendak membunguli Tuhan. Istilahnya lah membunguli Tuhan, kada datang Tuhan kawa dibunguli, cuma istilahnya lah. Coba mun kita kada jujur, wah di hadapan orang pina loyo, hadapan bini pina masam muhaloyo benar. Puasa aja lo kok aja bini, mbah kata muhane lah muhaloyo kayak orang puasa juga, padahal 2 bungkus ngohop mie sedap, habis mie sedap sekali bapandir baparak bini, hah aja bini muntong bau mie sedap lah panggil nek aku sahur tadi aja nyampe nek sahur tadi aku udah mau makan mie sedap. Ayo ketahuan orang, apalagi sawat sangkot di sini nah, bakas mie sedap sangkot, ya bapandir aku puasa aja tapi sangkot mie di sini nah. Atau ketahuan di piring bandak mie bakas sahur tadi tapi masih panas. Atau kau didustakan bang. Nah, jadi puasa itu mendidik kita supaya jadi orang jujur. Bah mau hidup nih jujur nyaman kada? Nyaman dia. Tugas apa aja kita gawe bilanya jujur, nyaman hati. Karena sifatnya dosa itu jar Nabi nang kada menyamankan hati. Bila hati itu kada nyaman berarti salah. Bila menurut hati itu kita menggawi itu kada nyaman berarti salah tuh gawian kita tuh. Karena sifatnya dosa, sifatnya yang bertentangan dengan Allah itu pasti maulah hati kada nyaman. Pasti deh. Pasti biar kayak apa aja biar. Pokoknya bila orang tuh tagawin yang salah, kada nyaman tuh pang rasa, kada nyaman rasa. Habar misalnya nih, habar Presiden Prabowo misalnya hendak menghukum mati para koruptor, misal itu nang mana-mana nang korupsi, itu hatinya kada nyaman. Munnya terhok memikirkan gair bisa serangan jantung, karena kegagairan. Kalau kebujuran pas awak kada tangkap harus hukum mati. Kenapa inya gair? Karena inya salah. Itu nang nyata-nyata salah tuh lah. Itu nyata-nyata salah. Kalau usaha gin biar nang kakak itu, nang
nang sambatannya kayak bujur tapi kada transparan tuh maulah hati kada nyaman juga. Ulun contohkan orang babini kada bapadah, bini ada di rumah tapi babini kada bapadah, inya babini itu halal kada? Ini bicara hukum halal kada? Halal lah, tapi bini tuha kada tahu. Nyaman lah hati laki lah, ada nyaman, ada nyaman. Kenapa? Inya mendustai bini, coba wanwani coba pasti kada nyaman. Takuni aja nyaman lah ikam perasaan nya kada nyaman. Tapi coba mau orang terus terang jujur, aku menyai bebini pulang nah bepadahon bini pertama aku bebini pulang, oh iya kah jenya bini mundin tuh aku ampih nih jadi bini pian jenya bini misalnya nih. Hah? Itu munnya jujur hati itu plong. Tapi bila ada yang disembunyikan didustakan kada nyaman tuh ya. Itu sifatnya halal toh kada nyaman, apalagi yang sifatnya dosa makinnya kada nyaman. Nah makanya puasa ini mengajarkan kita supaya jadi orang jujur. Nah biar punya kawan jujur itu hidup dasar bujur-bujur masya Allah bang. Nah, kayak Syekh Abdul Qadir Jailani kan jujurnya tuh luar biasa, sampai lawan perampok ya jujur, padahal boleh lawan perampok tuh berdusta ya lah, melindungi diri lawan harta boleh ya kita berdusta. Ada kali lagi aja perampok harta nanti tinggal dada padahal kita berdusta, ada ya amas lagi 2 kilo di belakang maka kita dustai perampok boleh aja itu ibaratnya kita berdusta. Tapi Syekh Abdul Qadir Jailani kada mau berdusta. Pasan Mama Sidin, bicara Mama Sidin apa? Di mana haja ikam Abdul Qadir jangan berdusta, lawan siapapun jangan berdusta. Akhirnya maknanya maulah kantong di bawah katiak sini nah, ada kantong wadah duit dibuati mamanya 40 dinar. Banyak itu 40 dinar tak sadinar tuh apa kabel sega 4 gram saparapat amas. Sadinar, mun sadinar tuh kita duitkan amas 1 juta 4 juta saparapat duitnya. 40 dinar berapa nih dalam kantong nih banda? Banyak, cuma kantongnya buah katiak. Kada kelihatan lah. Sampai di tengah jalan Sidin hendak tolak ke Irak. Hendak tolak ke apa ngarannya? Nuntut ilmu nih. Dicegat oleh perampok. Habis bukan pedagang-pedagang tuh berataan diambili oleh perampok. Karena giliran Syekh Abdul Qadir Jailani masih lagi halus kakanak. Toh jebus perampok. Kau napa ada bawaan? Ada aja Sidin. Duit 40 dinar unjukkan mama. Jujurnya mana anda kan nyatoh nih di kantong bawah ketiak. Mungkin kada caya jenguk angkat Sidin katiakmu angkat Sidin nah dasar ada di kantong hitungi oleh bos perampok dasar 40 dinar. Jar bos perampok kenapa toh kau maka jujurnya? Orang beritaan berdusta nak melindungi harta. Kau napa jujurnya? Mama bapak san Presiden. Jujur itu baik. Nangis bosnya perampok. Imbah di sambat Presiden kayak itu. Menangis. Ujar bos perampok. Mulai hari ini aku tobat. Ampih jadi perampok. Jadi anak buahnya. Munpian bos saya ampih. Kami ampih aja juga jadi perampok. Akhirnya tercatat napa 60 ikung perampok tobat di tangan Syekh Abdul Qadir Jailani yang baru ingin menuntut ilmu, belum jadi ulama, hanya hendak tolak menuntut ilmu, menobatkan 60 perampok di tangan beliau. Semuanya itu berkat apa? Berkat beliau memiliki sifatnya Nabi Muhammad, yakni sifat sidik atau jujur. Nah itu makanya jujur nih nyaman bener dalam hidup tuh bila jujur plong. Orang batitip apa aja jujur aja kita. Nah abah ikam batitip duit wan ikam 1 juta. Ini duitnya 1 juta. Sampai ke orang tahu kita jujur pasti berberkat. Orang gak tuju. Coba mun 1 juta tadi di korteng. 1 juta orang berkirim sampai ke sana 900. Kenanya anak bapak dah bah abah bari berapa? 1 juta aja abahnya. 900 aja abah. Bah aja abahnya sangkut tengah jalan berarti duitmu 100.
sampai kedustaan kita itu pasti terbongkar. Nah makanya ayo sama-sama kita belajar jadi orang jujur, belajar jadi orang jujur, bagamatan. Nah ini salah satu buah daripada kita diajarkan, disuruh berpuasa supaya kita jadi insan yang muttaqin, insan yang bertakwa. Kalau hari ini kita masih kada tapi bisa jujur, bagamatanlah jujur. Nah bagamatan jujur. Cuman namun ada pai buai orang jujur, orang bahari berdusta taros, lalu bertobat dari dusta. Jangan juga pian kada percaya, harus pian percaya. Mahir bang jabat dusta, jadi aku kada percaya lagi. Oh jangan juga. Ya manusia tuh ada titik jenuhnya, lalu hendak bertobat tuh ada. Jadi bahari aja leh, syuting di kisah ampihan. Ada orang pendustaan di kampung, pendustaan bener. Bekuciak di tengah pahumaan. Apa? Ya. Jadi datangan orang kampung, bawa gayung, bawa imbir segala macam. Pemadam dah bahari. Sekali datang, hehehe, stay ke calalak. Bungol di orang kampung, maka kuciak-kuciak ape-ape. Halat sehari bekuciak pulang. Ape? Ya bekuciak. Tuh di rumahnya pulang bekuciak. Datangan pulang orang kampung, mana apinya aja? Stay ke calalak, nyembakol anu julak, gugur kalicak, loncati lalak. Amuk orang kampung. Sekali lagi di orang kampung bila bekuciak, dasar kami kena nak nontai lagi. Pas yang ketiga rumahnya bujuran kebakaran. Ape? Ya bekuciak, buyak di orang kampung biar situ. Saya pas bujuran orang kampung udah hendak datang lagi gara-gara mahir berdusta. Cuman ya itu pang munnya orang tuh ada mahir berdusta, jangan juga pang kita kada percaya kalau ku inya bujuran saat itu inya bepandir lah. Cuman mau risiko kada dipercayai orang tuh ya malum gara-gara kelakuan inya tadi tak. Cuman jangan juga kita kada percaya taros usia bujuran kayak itu. Nah jadi puasa ini membentuk kita menjadi insan yang muttaqin. Salah satu ciri insan muttaqin itu memiliki sifat yang jujur. Nah itu. Nah,